Hais hnub no kuv yog Xam Tib, kuv yuav lug qha txug peb kev swv Microsoft Movie Maker coj lug ua, coj lug khu los yog ua movie rau peb tau saib ua si. Xws li yog koj xaav khu koj cov movie los yog cov video kws koj moog thaij lug muab xa coj tso huv YouTube los yog khaws ca tau saib los yog xa rau phooj ywg, koj yuav tau lug saib hab lug noog. Xws li kuv qha moog nrog no. Txug qhov nuav ces koj muab coj lug save rau ib qho hu ua Movie Maker. T for testing. Ok, qhov nuav yog qhov kws introduction no, ces koj muab qhov nuav coj mus tso ua ntej los tau. Ces koj xav mus khu rau qhov tom nuav, cov movie kws koj tau mus thaij lug ces koj mus qhov edit. Ces koj pum cov nuav yog nws enable los yog qheb rau koj lawm, ces koj mus nas qhov starting point. Starting point koj mus rau qhov nuav, ok. Ok, kuv tso nkaag lub qhov nyuam qhov tsua nuav xwb nkaus nkaus xwb os. Ces koj mus rau lub qhov tsua nuav, ces koj mus qhov kws puab hu ua ending, ok. Ending ces Ok, pum nkaag lub qhov tsua no xwb mas. Sim nas seb tawm le caag. Lug rau tom no, ok. Ok, nuav dlaim movie ntev ntev tab sis kuv muab coj lug ua pob pob taub le nuav xwb, qha txug kev swv hab kev edit movie xwb. Ces yog koj xav tso cov effect tej nuav tso los tau, xws li saib qhov nuav. Ok, cov no koj xav tso los tau, koj tsis xav tso los tsis le caag. Animation koj tso cov no ntxiv los tau, tsis tso los tsis le caag. Ces yog thaum koj ua taag lawm, koj muab qhov movie no coj mus save khaws ca es koj tau saib los yog muab xa mus rau yus cov phooj ywg tau saib. Xws li no, koj mus qhov file, xej koj xav kom pum zoo zoo heev no ces koj mus rau qhov kws puab tas 1080 high definition display, qhov no yog qhov kws zoo saib pum tseeb tseeb heev. Tab sis no yog kuv ua qha xwb ces kuv tso rau qhov computer xwb. Computer, yog has tas Movie Maker. Movie Maker, Movie Maker Tutor, tutorial, ok. Save. Ces qhov no nws cov los ceev ceev lug rau koj xwb. Ces thaum nws tab tom los hab nws yuav save no, kuv yuav qha mej me ntsis txug txuj kev kws yog tas mej xav muab xa mus rau tom YouTube. Ok, Yog tas mej xav muab xa mus rau tom YouTube no ces mej muaj tug email, yus Google email yog qhov zoo tshaj. Google email tes mej mus ntaus YouTube xwb tes nws yeej connect mej mus rau YouTube lawm los. Tes piv txwv tas kuv nyob qhov dlua qhov, kuv nyob qhov kws has tas Google, ok, kuv nyob Google no. Ces tam sim no kuv tsis tau nyob hauv YouTube tab sis kuv nyob Google, kuv mus qhov email, kuv xav saib kuv cov email tej no mas yom. Ces kuv nyob hauv email no ces kuv tas o, kuv yog kuv xav xa kuv li movie mus rau tom Google los yog xa rau kuv cov movie mus rau tom YouTube, kuv yuav ua li cas? Ces kuv mus ntaus YouTube. Thaum koj mus ntaus YouTube lawm no ces koj yuav pum koj qhov kws program no tawm tuaj, ces koj mus nas pum cov dluab no ntau ntau tawm tuaj xwb ces koj mus nas rau tom kws koj tus dluab, ok, nas rau tom koj tus dluab ces mus qhov My Channel. Ces mus qhov My Channel ces yuav pum tag nrho koj cov channel kws koj ua rau huv. Qhov no ces koj mus qhov has tas kws Customize Channel. Ok, Customize Channel no ces yuav pum li no ces yog koj xav xa koj qhov ntawd mus xwb ces koj mus rau qhov nws has tas xa qhov kws no mus, ok, ces koj mus qhov kws mas upload. Koj mus qhov upload no ces koj mus rau qhov no ces mus muab qhov kws file kws koj nyuam nyuam ua tau xws li qhov puag ta kuv ua, ces yog kuv ua nyob rau huv movie huv video no ces koj mus muab qhov program hov ces koj muab xa mus rau tod ces koj nas open ces nws yuav xa ncaj nraim mus rau tod lawm xwb. Xws li no, yog qhov twg lawm, ces kuv mam li saib no ntxiv. Nws kuj tsis tau load tag, tas kuv nrhav tsis pum, nyob nyuam yog load txug 39% xwb, kuv tsis paub tas yog cas nws ua ntsis qeeb. Tab sis yog thaum nws convert hab nws ua tag lawm ces nws yuav xa mus rau tod hab koj yuav pum zoo zoo. Ces peb mam li tos nws load tag rau tso. Ok, thaum koj mus qheb qhov no ces koj yuav pum qhov has tas Movie Maker Tutorial. Ces koj nas open no, ces tam sim no ces nws yuav muab koj xa mus rau tom YouTube lawm. Ces koj yuav tso qhov no tuab yam li qub los tau, hos koj yuav hloov los tau, tab sis mas qhov no kuv qha tas muab hloov txug has tas qha kev edit movie, edit video no. Ok, ces koj mus no tas yog koj tsis paub no email rau kuv stzong25@gmail.com. Ok, qhov no ces nws yuav coj tau koj mus rau tod lawm. Thaum twg nws load tag ces nws yuav qha rau mej, tab sis mas ok, thaum nws load tag li no lawm ces mej mus rau qhov kws has tas publish. Qhov publish no ces nws yuav tawm tus YouTube number li no. Tug nuav tes yog tug kws YouTube assign rua le lawm. Tes mej xaav moog edit khu tom YouTube ntxiv los tau, hov mej tsi khu lawm los tsi le caag le lawm. Tes mej xaav saib mej qhov video moog rua tom YouTube saib zoo le caag tes mej nag qhov nuav. Tes nuav yog koj pum le huv YouTube le lawm. Ces kuv tso miv miv le nuav xwb es kuv xav has tas tej zag yuav paab tau peb me ntsis hab. Yog ua tsaug rua mej lub sij hawm lug saib. Yog mej xav paub ntxiv dlaab tsi, sau ntawv los yog email rua kuv, kuv mam le yuav qha mej ntxiv. Ua tsaug rua koj lub sij hawm lug saib. Yog koj nyam no ces koj kuj share rua koj cov phooj ywg los yog subscribe es lwm zag kuv ua dlua qhov ntxiv koj txhaj le thawj tug kws yuav pum. Ua tsaug ntau.